Tere tulemast Herbaatikumi podcasti. Käes on meil osa 5 ja täna räägime taimemaagiast ettevõtlusest. Taimemaagiast ettevõtluses ikka. Mina olen Mai, minuga koos on Irje ja meil on täna külas Karin. Tere! Tere! Tere, tere! Tere ilusat kevadpäeva. Väljas nagu näete, päike paistab ja kõik särab ja päike paistab muidugi igaühe silmades on päike, nii et kui teil silmades on päike, siis on väljas ka päike. Seal pilvede taga, pilvede kohal üleval on kindlalt olemas kuskil, nii et võib-olla praegu jah, sihuke märge lörtsina, aga ikkagi kevad. Ja kevadel on alati selline, minul vähemalt on hinges sügeleb natukene, igal pool natuke sügeleb, kribeleb, tahaks midagi teha, tahaks midagi põnevat teha, tahaks midagi ette võtta. Ja eks see kevad ongi selline nagu paljudele selline nagu alustamise ja stardipaugu aeg. Ja aastaid tagasi, Karin, kas see oli siis 7-8 aastat juba tagasi? See oli isegi rohkem, meil 8. aasta saab läbi, seega see oli ikkagi 9 aastat tagasi. Maandus Karin minu õue peal veedkal, astus mulle otse ligi ja tundsime kohe ära üksteist, mõtlesime, et kui teised norskasid öösel magasid, siis meie öö läbi rääkisime juttu ja meil ei andnud üks teema rahu. Ja Karin ütles, et Irje, kas sa ei ole mõelnud, et seda taimevärki saaks ju väga siduda just tegevustega, ehk siis ettevõtluse ja kõige sellega. Ja siis me öö otsa nagu genereerisime ja mõtlesime ja siis mõni päev hiljem siis Karin saatis mulle sõnumi, et Irje, ikka see teema ei anna rahu, et me peame selle kooli ära tegema. Nii et Karin on tegelikult päris algusest peale, me oleme siis seda kooli alustanud, Herbaatikumi, siis oli ta hoopis tervisekodu kool või? Me oleme nende nimedega natukene katsetanud. Me oleme MTÜ tervisekodu kool oli siis. Me alustasime siis Kariniga koos seda teekonda ja täna on siis tõesti hea meel, et Karin on siin leidnud aega meile tulla. Siit oleks kohe hea küsida, et kust see julgus tuli? Midagi suurt ja elu muutvat nüüd ära teha? No ma arvan, et igaüks tunneb oma sellise teekonna ära selles elus, et mind on need sellised suuremad ettevõtmised alati kuidagi käivitanud. Ja mulle endale kõige suuremaks kergenduseks oli see, kui mu isiklik astroloog ütles mulle seda, et tead, sinu kaardis on kõik sellised märgid, et sa peadki suurelt ette võtma, et siis saadab sind edu. Ja mõtlesin, et ma ei ole ammu nii suurt kergendust tundnud, kui ma seda kuulsin, sellepärast, et mulle endale oli ka tundunud, et ma olen natuke imelik, sellepärast, et kõik teised tahavad nagu vaikselt, rahulikult, väikeste sammude haaval. Aga et mind kohe, kui ma näen seda nagu suurt võimalust, et see käivitab mind lihtsalt nii palju rohkem. Ja seda kooli olin oma mõtetes tegelikult juba nagu nii kaua soojendanud, sellepärast, et koolitaja enne seda, ma arvan, ma olin juba mingisugune 7 aastat olnud küll. Ja mulle tunduski, et see koolitus, mida siis nii-öelda nagu tavamaailmas ettevõtluse valdkonnas tehakse, et see jääb kuidagi natuke ühekülgseks. Et oleks nagu 2 maailma. Meil on siis nii-öelda igapäevaelu ja maailm ja teine on siis nii-öelda meie nagu hinge ja vaimsusega seotud maailm, kus me siis käime ennast seda nagu tavamaailmast nagu maha laadimas või stressi maandamas. Aga et see kõik võiks olla nii-öelda üks pakituna ühte. Et see just nagu see ettevõtlus olekski siis isiksuse või inimese areng. Et ei ole ainult see, et ma loen eneseabiraamatuid ja käin kursustel ja püüan endaga hakkama saada, vaid ma tegelikult nagu see ettevõtlus on ju see, et ma katsetan ja rakendan selle ellu, mis ma olen õppinud, et kas ma suudan läbi lüüa või kas ma suudan teha selliseid asju, mis mulle hinges meeldivad
ja tegelikult mina olen ka enda kohta öelnud, et mitte rääkinud, aga mõelnud ka, et küll ma olen õnnelik inimene, et ma olen nagu eluaeg saanud teha seda, mis ei tundugi mulle tööna, et ma teen neid asju, mis mulle meeldivad ja sinul ju täpselt samamoodi, et ei ole nii, et sa pead mõtlema, ma pean kuskile jälle tööle minema, kuigi ega neid inimesi ka peab olema. Et praktiline mõtlemine, et neid peab ka olema, aga siiski mingi etapp tuleb selline, kus inimene nagu mõtleb neid oma väärtusi ümber, et see on, mõnel on ta nooremas eas, mõnel on ta kuskil seal ülemineku eas on ju tuleb ja siis ta tahab nagu midagi teha sellist, mis nagu iseendale pakub midagi, et sa nagu teedki rõõmuga ja sa ärkad hommiku üles, minu arust kõige tervem inimene on see, kes hommikul ärkab üles ja siis tal on, ma tahaks seda teha ja ma tahaks teist teha ja sihuke nagu sa nagu lähed hästi nagu motivatsiooniga päeva, sa tahad midagi sellist teha, et ma kujutan ette, et ma peaks hommiku tööle minema kuskile mingit seda asja tegema, mida ma iga päev täpselt ühtemoodi olen teinud, et siis ma vist ei oleks võimeline kauani mõtlema. Aga see ettevõtlus, mida sina koolis meil nüüd õpetad Herbatikumis ja mida sa ise ka praktiseerinud olen, on ju hoopis teistsugune. No see on juba see suur põhimõtteline erinevus, et ma tõepoolest teen ainult neid asju, mis mulle päriselt ka väga meeldivad. Lisaks sellele ma teen nende inimestega, kellega mulle meeldib teha. See on ka väga suur asi ja eks ma olen ka oma teekonnal päris pikalt iseennast otsinud, neid õigeid olusid otsinud, aga see tunne on ikka nii palju teistmoodi. Ma ei ütleks, et enne seda oleks mul olnud nüüd kuidagimoodi selline vähem väärtuslikum elu, aga see oligi nagu nii kaks erinevat maailma ikkagi. Ja seal oli ikkagi nii palju asju, mille kohta ma pidin endale ütlema, et need on nüüd asjad, mille ma pean kuidagi välja kannatama või ütleme, need pikad koosolekud, mis tundusid teinekord sisutühjad, et see on osa sellest elust, siis praegusel hetkel mul seda ei ole, et see on täitsa uskumatu, et isegi niisugused ettevõtlusalased koosolekud, need võivad nagu nii huvitavad ja inspireerivad olla. Et ma just näen nagu seda ka, et mitte üksinda tegemine, vaid just nende õigete inimeste leidmine. Aga kuidas siis oli, kas te olite varem tuttavad või sa lihtsalt sõitsidki hoovi ja mõtlesid, et nüüd võiks rääkida? Tegelikult oli see kõik väga spontaanselt, et me ei olnud varem tuttavad. Ma olin ühe korra Irjale tegelikult helistanud sellepärast. Ja ma helistasin sulle sellepärast, et ma uurisin Elmar Susi kohta sinu käest. Ja see oli ainuke varasem kokkupuude, aga see tekitas ikkagi minus sellise huvi, et kes see inimene on. Ja kui ma vaatasin, kui äge, võtnud ette kuskil Võrumaa, ma ei tea, kus nurgast ära Võrgus ja nii ägedalt loonud oma kogukonna, siis see tegelikult oli väga selline inspireeriv kõrvalt vaadata, mida kõike on nagu võimalik teha. Muidugi ma seda nagu tausta ei teadnud, et ta on Tartust pärit ja nii edasi, aga mõtlesin, et hea näide kõigile, et oled, kus sa oled, kui sa tahad midagi teha ja sa oled ettevõtlik, sa võid igal pool midagi teha ja korda saata. Ja, et mingi küsiti, et kes see sulle Võrumaale sinna, meil Metsamoori perepargist räägime, eks ole, et kes see sulle sinna tuleb, aga see asi lõpuks ikkagi jõudis sinnani, et inimesed tulid meie juurde sinna ja kui neil jäi aega üle, siis nad läksid mujale ka Võrumaale. Aga kuna meil tookord ju pakkusime tegevust 5 või 6 talus, et siis põhimõtteliselt võisid seal lausa mitu päeva kulutada, et see oli väga lahe aeg tegelikult. Nüüd on see möödas, nüüd on nagu hoopis teistmoodi, aga mina mäletan, et sina tulid ikka nagu kõige paremad asjad juhtuvad, et ma lähen nagu sõbrannaga kaasa. Sa tulid ju tegelikult kaasa oma sõbrannaga sinna laagrisse, sa ei pidanudki tulema. Tegelikult oli see ikka natuke teistmoodi, ma panin sõbrannale mõtte pähe, aga ise oleks selle asja sinna paika jätnud, aga sõbranna oli see, kes siis nagu selle ära teostas ja mind endaga kaasa lõpuks. Just, tegelikult te jõudsite siis mõlemad ilusti.
noh, me oleme nimetanud seda ettevõtlust selliseks holistiliseks ettevõtluseks, et see, mis me koolis siis nagu tahame inimestele nagu vahendada või neid käivitada. Ja tegelikult nagu vanast tambist või niisugust rutiinist inimesed küsivad, noh, et aga no mis ma siis ikka teen, et kuidas ma pean alustama ja kuidas ma ikkagi selle, noh, kas ma mingit paberit ei saa või ja no meil siin Heler Põld, kes meil käis, kas teises saates või, Mailis? Kolmas jah. Ja tema oli tükk aega selline, kes otsis mingit paberit kogu aeg, et kas ma ikka ei saaks, et ma tahaks ikka alustada. Ja mina nagu tükk aega ei saanud aru, et aga mis siin, no ütlesin Heler, aga mis siin takistab, et alustad, kui sul hinges see on, et alusta. Ja siis ta läbis kõik need kursused meil koolis, siis vähegi võimalik oli ja siis ühel hetkel, noh, ma ei tea, Kari, millega seda töötasid ja mis sa talle tegid, aga kuskilt nagu see kivi eest ära pääses ja ta nagu tegutsema hakkas hästi suure hooga, et see arusaamine, et tegelikult no kõik on su enda sees, et mis paberid sul vaja on, sa saad teadmised, sa saad kontaktid, sa saad endal mõttekaaslased, andke andeks. Need paberid küll tead, nagu puutuvad siia kõige vähem asjasse, küll need paberid ka hiljem tulevad, et hakka peale tasakene, vaata, uuri, on ju, mis inimestele meeldib, mis neile sobiks ja siis sa saad oma, noh, et tee nagu hingest see, mida sa tahad teha. Et ära hakka nagu sellest peale, et ma pean kõigepealt nagu hästi kõik reeglid paika panema ja kõik seadused läbi uurima, eks neid ka loomulikult peab tegema, aga hakka nagu iseennast uurima, hakka sellest peale ja sealt edasi nagu sa saad juba jõuad sellele õigele rajale. Jah, kui me tegelikult sellest räägime, et kui palju siis meil koolis tegelikult ettevõtjaid välja on tulnud, siis võib-olla see number ei olegi nii suur, aga väga paljud on siiski seda öelnud, et see, mismoodi nad on endale selle ettevõtluse ümber mõtestanud, et see on nende jaoks palju suurem väärtus. Nad on saanud endaga parema kontakti, asetanud ennast sellisesse olukorda, kus nad kujutavadki ennast ettevõtjana ette ja kui see teekond on nende jaoks ka pikem, kui see aasta on, siis see on sisemine teekond ja see on väga okei, et igaüks valib ka ise selle tempo, kuidas ta sellel teel liigub. Et selles mõttes me tõesti kedagi tagant ei lükka väga, et see on nagu selline pigem nagu selline inspireerimine, et iga inimene leiaks nagu oma sellised nagu käivitajad üles ja saaks aru, mis tema sees on toimumas. Mõnel on lihtsalt nii pikad protsessid enda sees toimumas, ta korraga ei saagi seda nagu õiget tunnet ja neid õigeid teemasid. Talle võib isegi nagu tõesti kõik teemad juba nii selged olla, visioon väga selge ja suur, aga mingid asjad, mis teda veel tagasi hoiavad, siis ta peab lihtsalt saama rahulikult seda aega võtta enda jaoks. Et see on vastupidine, et ütleme, et kui meil nagu õpetatakse muidu, ütleme ettevõtlust nii, et tee äriplaan on ju ja pane asjad paika, siis tegelikult on see, et kõigepealt loo nagu oma isiksuse plaan, mõtle, mida sa üldse tahad, et mida su hing tahab ja siis vaatame seda ärilist poolt, et siis küll see äriline pool, kui ta on õige, mina olen alati arvanud, et kui asi on õige, siis ta läheb käima. Et siis ta kuidagi nagu ise inimese seest käivitub ja sa tunned ära, sul tulevad nagu, hiljuti mul ka siin üks teema, et ma mõtlesin, et kuhu ma edasi liigun, et mida ma tahaks teha ja siis ma mõtlesin ühe teema peale, mul tuli nagu külmavärinad peale, ehk siis vana nahk tuleb peale, et sa saad aru, et igaühel on omad need sellised nagu tunnused või tundemärgid, mis ta ära tunneb, et kas süda hakkab siin puperdama kuidagi või tekib siuke hästi kerge tunne või siuke lendamise tunne ja siis sa tunned ära, et see on nii õige, et ma nii tahan seda teha ja see motivatsioon juba lükkab sind selle õigele teele, et võib-olla ongi nagu enne vaja ennast uurida. Võib-olla sa ei ole elus nagu
üldse nagu ise julgenud midagi teha, et enda asju müügiks pakkuda, oma ideed nagu mitte müügiks, ma ei ütle, aga üleüldse nagu teistele pakkuda, et see, et kuidagi nagu see müük on sihuke ei ole kõige parema maiguga võib-olla selle konteksti juures, aga nii või teisiti, kui sa nagu teed seda oma hinges ja teised tahavad sulle selle eest anda raha, ehk siis raha ei ole mitte pahas mõttes nagu see, vaid see on see vahetus, et sa annad oma hingest mingisuguse väärtuse ja nad tahavad seda saada. Et minu arust nagu paljudel ettevõtjatel on see, et nagu me Metsamoori pereparki ka alustasime, nad ütlesid, et okei, et me teeme ära, aga küsi sina raha. Küsi sina raha, et vaata see julgus nagu, et ma olen väärt, et ma pakun seda mingit elamust teistele või midagi. Et inimesed hea meelega tahavad sulle anda selle eest midagi. Ja sa ju lood selle eest uusi väärtusi. Et kõige raskem ongi see ümber, et okei, et enam mulle raha ja ma kulutan selle ära. Ei, aga sa lood ju uusi väärtusi, sa lood ise ennast ja sa loodki uusi väärtusi selle eest, et see ongi vahetus. Ja tegelikult ka, kui ma vaatan, kuidas mina tulin Herbaatikumi, siis mina ei tulnud üldse selle mõttega, et nüüd hakkame äri tegema. Ja. Mina läksin vastupidi ja küll ma olin sel ajal töökohal, mis oli tore, aga ma sees tundsin, et see ei ole õige. Siis ma mõtlesin, et okei, ma käin tööl, aga ma õpin midagi siis, mis on hingele. Ja üldse see, et sinna ärini jõuda tuli nii-öelda kogemata, eks läbi minu enda tervisemure ja siis, kuna mul diagnoositi kilpnäärme ületalituseks, mis tuli siis välja, et on stressist tingitud, joodi on kehas vähe ja kohe tuli vereurmarohi minu ellu. Eks. Ja kui hakkad neid märkama ja nagu sa ka ütlesid ennast uurima, siis tasapisi see kõik rullus lahti niimoodi, et lihtsalt hüppa selga ja mine vooluga kaasa, sest see on õige tee. Ja Mailis on praegu siukses voolus, et mul iga kord ma vaatan, mul süda nii rõõmstab siis, et see on õige. Et nii nagu Eleril ka ja kellega me siin räägime Ingritile, et kui inimene tunneb ära, et see on nagu õige asi ja siis see vool viib ise edasi. Et sul nagu siis on lihtsalt, et anna aga minna. Et sa jõuadki õigete asjadeni, sa tahad teha, sul on inspiratsioon sees, sul on motivatsioon sees. Ja siis ta läheb nagu lepase reega. Ma tegelikult astuks sammu tagasi, sa enne ütlesid ka, et kellel on paberit vaja, kes mõtleb, et tal peaks teadmise olema, et selleks, et oma hingega paremat kontakti saada, on kõigepealt vaja sellised meid piiravad uskumused selja taha jätta. Ja täpselt see, et me hakkame iseennast rohkem usaldama, me ei mõtle selle peale, et me peaksime veel seda ja teist ja kolmandat teadmist enne kuskilt hankima. Et see on nagu palju sellisemal sügavamal tasemel eneseusaldus. Ja osaliselt ka ma täiesti nagu teadlikult seda ettevõtlust õpetades suunan sellele poole, et me unustame ära selle, et meil on nii palju vaja endale neid teadmisi kõigepealt ammutada. Et see teadmiste hulk tegelikult on palju väiksem, kui inimesed endale ette kujutavad. Aga see on hästi tüüpiline, mille taha nii paljudel selline julguse ettevõtlikus Nad just nagu tahavad täiskomplekti saada, et neil on nagu mingisugune täiskomplekt, et nüüd on, et kõik mul on olemas, et nüüd ma saan alustada. Mitte see, et sul on midagi on, sul on nagu mingi tunne, õige tunne ja hakka proovima ja katsetama. Ja võti on tõesti sellel nii-öelda õigel tundel. Kui see õige tunne on sul olemas, siis elu suunab sind täpselt nende õigete teadmiste poole ja ta suunab sind õigete inimeste poole. Et seda nagu tunnet hoida. Mulle tegelikult hästi meeldis, et isegi viimane kord, kui mul selle grupiga koolitus oli, siis seal ka juba mõned inimesed ütlesidki, et nemad on juba jõudnud selleni, et nad isegi oma igapäevaseid ettevõtlustegevusi enne ei tee, kui neil on õige tunne. Nad ootavad, otsivad seda õiget tunnet. Et seal on vaata see, nüüd me jõuame ilusti rääkida seda, et seal on Facebookis väga kihvt grupp, et loodusrütmid ettevõtluses on ju. Et me kõik ju tegelikult sõltume sellest keskkonnast, et kus me elame ja mis ilm on ja vihma sajab või saja ja kas päike paistab või ei paista, kas kuu on, milline kuu seis on ju. Et isegi kõik maailmas sõltub sellest, kuidas siis inimene ei sõltu sellest on ju. Ja kui ettevõtlus on sinu üks osa, siis loomulikult ka kõik see, mida sa teed,
on ju seotud sinu selle sisemise tundega, et sa ei ole ütleme kuskil siukses nagu 8-tunnises tööpäevas, et sa nüüd hommiku pead minema neid taimi korjama või salvi keetma või tinktuure tegema. Aga kui ei ole seda õiget tunnet, no täna ei taha, no üldse nagu ei taha minna, et siis siin on see õigus, vaata ei lähegi. Ootan seda ilusat päikest ja lähen päikesega siis, kui ilm on, kui nagu tuju on kõige parem, et siis ma lähen. Ja mina olen enda puhul lihtsalt, see on nüüd nii individuaalne, tegelikult avastanud selle, et kui mul vahepeal väike tõrge on sees ja ma natukene ennast niiviisi nagu tagant tõukan just pigem nagu selleks, et kuidagi sellest sisemisest tõrkest üle saada, siis on selline mingisugune just peale seda ma olen nagu jõudnud selliste sügavate avastusteni ja just õigete situatsioonideni. Et inimene ise peab ka oskama niiviisi ennast reguleerida, et see kogu aeg niiviisi see tunne, et ma ei taha ja ma ei tee, ei ole ka alati. Vaata vahest niimoodi, et sul on nagu mingisugune ebameeldiv, mingi väike nüanss on ju, mida sa pead ära tegema. Vaata, kunagi käis Merike Mitt käis meil rääkimas seda ajajuhtimist. Ja mulle nii ei meelde, ta ütles kunagi väga hästi seda, et see kehtib nagu kogu tegevuse kohta, et kui sa hommiku ärkad ja alustad oma päeva, siis neela esimesena see kärmkon alla. Ehk siis võta, tee kohe see kõige nagu see sinule nagu see asi ära, mida sa kogu aeg edasi lükkaksid, on ju. Ja sa teed selle ära ja siis vahest ongi sa oled nagu üle kivi saanud, üle kännu saanud. Ja siis sealt läheb, et vahest on mingi väike asi, et sa pead kuskile kellelegi helistama või on ju, või sa pead mingi dokumendi ära tegema ja sa nagu muidu tahaks teha, aga vaata seda sa lükkad kogu aeg edasi, et see on siuke asi, mida nagu väga nagu ei tahaks teha. Ja siis sa teed ära, hing on puhas, on ju, helistasin ära, ajasin asja korda, leppisin kokku ja siis nagu iseenesest läheb edasi. See ebamugava asja ära tegemine annab tegelikult sellise kerguse. Nüüd on mul vabadus teha neid nagu meeldivaid asju. Et see tunne on hästi tugevalt saatmas seda. Aga kui nendest loodusrütmidest rääkida, et see tõesti mõjutab nii palju meie elu, aga hästi põnevaid järeldusi olen ma teinud ka ettevõtluse kohta, et kui ma olen aastaid jälginud, mis siis ettevõtluses on toimumas erinevatel aastaaegadel, siis seda tarkust rakendades on see edasiliikumine palju sellisem kergem ja mõnusam. Et kui sa just ütlesid algatuseks ka, et kevadel tõesti, kui palju ideid ja kõik asjad nagu algavad kevadel, siis mina julgen oponeerida ja öelda, et kevadel on hästi palju ka selliseid ideid, mille sa kunagi jätad nagu sinna paika, sest et kevad on hästi suure energiaga ja see toob meile nagu tohutult palju ideid ja mingeid uusi koostööettepanekuid, siis reeglina väga paljud nendest ei jõua kuhugile. Et pigem ma ütleks, et selline hea algusaeg on sügis, et siis on seda nagu küpsust. Ja üleüldse igasuguste uute alguste puhul mulle tundub, et selline aastane nagu loodusring läbi teha, et siis sa oled kõik need nii-öelda siis vajalikud looduse jaoks nagu loomulikud etapid läbinud. Aga see on nagu suhetes minu arust. Et kui sa hakkad kellegiga koos elama, siis on sulle võib algust tunduda, et nii lahe inimene, et ta on nagu juht. Aga kui sa elad temaga aasta ära, et siis sa need 4 aasta aega, siis võib-olla see inimene, et kui see kevadel saad tuttavaks, siis rõõmus energiat täis ja suvel oli ka, tahtsis sinna tänna. Aga tuleb talve, langeb masendusse tema vaata. Ja ta ei suuda üldse voodist üles tõusta. Ja ta ongi selline, teise inimese rütm ongi selline. Ja siis sa nagu enda jaoks, nii nagu ettevõtluses paned paika, et on ju, et see aeg oli selline, see aeg oli selline. Ja see sõltub hästi ju minu sellest persoonist ka või sellest individuaalsusest, et mina näiteks tean, et see, mida ma kevadel lükkan, see mul läheb ka. Et see nagu hästi sõltub inimestest endast, sest minul on kevadel sünnipäev. Ja
ja see sünnipäev on just täpselt siukse nagu maikuu lõpus on nagu täis iluaeg, et seda kõik need lehed ja õied ja ma tean, et aga hästi paljud asjad on mul just sealt nagu välja, et sünnipäeva ajal ma istun, mul on mingi hetk, kus ma olen üksi, ma istun maas ja mõtlen oma kõik need põhilised nagu postulaadid või asjad panen paika ja mul väga palju nagu algab sealt. Et kindlasti nagu ma arvan, et see, et millal nagu see küps aeg või kuna see õige aeg alustada, on hästi personaalne ka, et see sõltub nagu indiviidist ka tegelikult. Ja, aga tegelikult ega see ei ole halb aeg otseselt alustamiseks kevad, aga ütleme, et need ideed, mis on nagu läbi kaalutud näiteks sügisel ja sa alustad nendega kevadel, ideaalne kombinatsioon tegelikult. Sest et see kevadine energia on lihtsalt nagu nii võimas, eriti võimas see energia on just isegi seda hakkab juba kuskil märtsi lõpust hakkab seda nagu nii tugevalt tundma ja siis natuke käib see muidugi osadele inimestele närvidele ka, et seda energiat on nagu palju, keha ei tule järele, keha on natukene sellest talvest väsinud. Aga kui leida need oma see nagu tasakaal, siis see on tegelikult see jõuab just kevadisel ajal. Minul on jälle nii, et minul märts on surm, täielik surm. Põhimõtteliselt ma võiksin nagu karukoopas magada, kuigi karud ärkavad, aga mina võiks selle märtsikuu vabalt maha magada ja ma nagu, mul on alati see just nagu kahe elu vahel surm. Et see on mul alati olnud, et ma tahaks ruttu selle märtsikuu kuidagi ja tavaliselt ma põgenen kuskil ära. Et ma lähen kuskile teise keskkonda. Et ma pean nagu selle märtsi kuidagi üle elama, et siis aprill nagu hakkab otsast peale, et mul ei tule ühtegi ideed. Ma mõtlesin, et üks tühi auk on see märtsi. Et ongi nii, et kuidas kellelgi on, aga kindlasti jah. No mõnel on ju terve talv see surm ja mul vend on näiteks selline, kes iga talv ja tema läheb minema, sest ta ei suuda olla siin, see on tema jaoks nii raske, ta töötab paremini, kui on päike ja siis äriliselt ka tal läheb paremini. Sa pead neid trikke teadma, mis sind ennast toetab. Aga Karin, sa oled nagu, ma tean, et sa oled nagu ise ka nagu selle õpetamise kõrval ju proovinud nagu erinevaid asju taimedega seoses just, eks ole, katsetada ja proovida, et mis sa nagu ise, et sa oled nagu see, minule nagu meeldib see, et sa nagu, sul tuleb mingi idee on ju, ja siis sa nagu igal juhul nagu proovid seda siis hästi nagu niimoodi briljantselt teostada on ju, et sa mõtled kõik hästi läbi ja proovid ja katsetad, aga mis see nagu, et sa oled hästi paljusid asju proovinud, et seal vanni nendest segudest ja alates igasugustest mis iganes, et praegu et räägi sellest nagu, et kuidas sul nagu nende ideedega on, et millised sa nagu võtad ja millised jätad, et kuidas sa neid välja selekteerid iseenda jaoks? Ja see on hästi huvitav protsess tegelikult, et need ideed, ongi hea, kui need ideed lähtuvad iseendast. Et jällegi, et mõned arvavad, et me peame tohutult teistele meeldima. Ja vahepeal ma otsisin ka neid ideid, millega rohkem teistele meeldida. Praegu ma olen aru saanud, et kõige olulisem on teha just neid asju, mis sulle endale meeldivad, mis sind ennast kõnetavad. Mul on üks selline tingimus veel, kui ma hakkan mingisuguseid neid asju siis arendama, on see, et mul kindlasti oleks mõttekaaslased, kellega koos teha. Et ma olen seda näinud, et ma võin ka üksinda asjad ära teha, aga see kas siis kahekesi või kolmekesi koos tegemisel on lihtsalt nagu nii palju suurem mõju. Sul on kogu aeg inimesed, kellega asju arutada, kes sulle nagu tagasi peegeldavad. See sobivus peab ka olema, kellega neid asju koos teha, et neid variante, et ma olen siin alustanud mingisuguste inimestega, aga ei saakski öelda, et sobivust ei olnud, aga ei olnud lõpuni seda sobivust, siis see on ka täiesti okei. Et just nende vanniteedega on mul juba mitu seltskonna, kellega me siis nagu uuesti proovime, et kõigile kohe alguses meeldib. Ja kui see sobivus tekib, siis liigutakse mõnda aega edasi. Hästi aus on tegelikult ka
anda teistele teada, kui see huvi enam sul mingil põhjusel ei ole mingisuguse teemaga tegeledes. Ja siis ongi nii, et minnakse niiviisi eraldi edasi, leiad kellegi uue, kellega teha. Ja üks asi veel, mis mulle endale hästi oluline tundub, on see, et kui mingisugune uus idee, millega tegelema hakata, sellel peaks olema ikkagi nagu selline nii-öelda unikaalsus olemas, et see ei ole nagu järgmine asi, mida juba teised teevad, et aga mulle meeldib ka teha. Et mulle küll võib meeldida sellega tegeleda, aga ma peaks ikkagi nagu midagi endast ka sinna andma. Mingisuguse enda siis olemusest või arusaamadest. Mingi nišš, eks ole, mingisugune eripära, et selle asja juures on. Ja maailmas tegelikult ei ole olemas nišše enam. See on nagu nii tore, et maailm on nii avatud, et tänu sellisele digitaliseerunud maailma, ma ei kasuta sõna globaliseerunud, digitaliseerunud maailma me võime nagu imeväikese niši asja välja mõelda ja leida sellele inimesed, kellele see toode samamoodi meeldib nagu meilegi. Aga kuidas siis on nende nii-öelda koostööpartnerite leidmisega või kuidas sa tunned inimese ära? Või kus sa neid üldse leiad? Sest minu arust see on väga haruldane, et sa leiad inimese, kes sinuga klapib nii heal hetkel kui halval hetkel ja et teil on ühine visioon. Selle kohta on õige vist öelda, et kui sa ise oled selleks valmis, siis see tuleb sinu ellu. Nagu õpetajal ja õpilaselgi, nagu Irjegagi. Et ma olen tegelikult Irje kohta öelnud, et Irje on selline hea näide ideaalsest äripartnerist. Et ma ei tea, me ei ole vist kordagi, ei ole meil isegi nagu teravamat ütlemist olnud, tülitsemisest rääkinud. Isegi kui ühel ja teisel läheb halvasti, sa ikkagi mõistad, et miks see nii on ja siis me püüame nagu lahti rääkida neid asju, et arutada, et mitte ei jäta kuskile keldrisse settima, vaid räägimegi lahti ja me oleme siin ju päris palju muudatusi ka teinud oma asjades. Tulebki aus olla ja rääkida ja tegelikult nagu see teadmine, et mõlemad, ütleme, et partnerid nagu tegelikult ju, kui nad teevad ühist asja, nad mõlemad ju tahavad parimat tegelikult. Et kuidas nagu keegi seda näeb või aru saab sellest, et see on teine asi, aga keegi ju ei hakka tegema ettevõtlust sellepärast, et seda kuidagi nagu põhja lasta või mitte pühenduda või selle väikese ettevõtluse juures on ikka nii, et kõik me tahame ju seda parimat tulemust saada. Ja praegu mul tuli see vastus ka, et jah, tõsi on see, et ega mul endal on ka neid erinevaid situatsioone, kus ei ole kõik inimesi, ma ei ütleks, et oleks halvasti läinud, aga ei ole seda koostöö jätkuvust olnud. Aga ilmselt ongi niiviisi, et mida rohkem on see nii-öelda siis nagu mõtte enda jaoks läbi mõeldud ja mida rohkem see sinu enda südamest tuleb see soov, siis seda sellisema perfektsema kaaslase või koostööpartneri sa leiad. Ja sa leiad selle nagu isegi, nagu Irje puhul see oli, et sa leiad ilma otsimata. Aga mida ma olen ka teinud, et ma olen täiesti julgesti selle koostöö ettepanekutega inimestele lähenenud ja seda väljendanud, et mul on selline mõte ja kas me võiks seda koos teha. Ja üsna tihti, tegelikult 100%, see võetakse alati positiivselt vastu. Kellelgi ei ole kunagi ühtegi sellist kuidagi negatiivset hoiakut. Jah, on ka öeldud, et mingitel põhjustel see koostöö ei võiks sobida, aga selline üldine hoiak on alati ikka valdavalt väga positiivne. Aga minu arust on, see käib asja juurde, et vaata, ei saa ju mõelda niimoodi, et kõik, mida ma teen, on ju, et kõik nagu läheb super hästi. Et millest sa siis õpid? Et tegelikult sa nendest väikestest vigadest või lüüasaamistest ju õpid ka, et näiteks kui sul on mingi idee ja sa hakkad seda tegema, aga siis läheb endal ka äkki see tuhin üle mingi hetk või
või sa saad aru, et ei, see ikka ei ole see, millega ma tahan tegeleda, et kui sa ei katseta ja ei proovi, et vaata, paljudel on see ka, et nad nagu kardavad lüüa saada, aga no mina olen oma lastele küll õpetanud 3 korda ikkagi tuleb ebaõnnestuda ja 4. kord on see, mis siis nagu noh, et mitte nagu võtta inimestelt julgust ära, mitte proovida, et proovida ikka võib, et lihtsalt see, et sa panedki ennast proovile ja katsetad, et mismoodi ja kuidas, et noh, kui ma enda kohta ütlen, mul on õnneks niimoodi, et ma teen põhimõtteliselt, ma olen eluaeg teinud ühte sama asja, aga neid nüansse on seal niivõrd palju erinevaid, et nagu kõik käib ümber taimede, aga need tegevused, mida ma teen, kas või kui ma Metsapooli pereparki alustasin, ma mäletan, mul 5. aasta peal oli niisugune tunne, et mul on täielik siiber, et ma ei viitsi rohkem, et ma olen kõik oma lood ära rääkinud. Ja kui ma nüüd veel natukene räägin, siis kõik saavad sellest aru, et ma ei ole vaimustunud. Ja kui nad saavad sellest aru, et ma ei ole sellest vaimustunud enam, siis on läbikukkumine. Ja ma mõtlesin, et nüüd ma pean otsustama, et kas ma lõpetan selle ära, selle tegevuse, või ma kardinaalselt muudan midagi. Ja siis ma muutsin selle, et ma muutsin oma siis seda sihtgruppi või kellele ma oma need tegevused suunasin, et kui ma olin siiamaani tegelenud lastega, aga see oli see hetk, kui minu oma lapsed olid juba suureks kasvanud. Et kui minu lapsed olid väikesed, mulle pakkuski huvi lastega tegelemine. Igasugused ronimispuud ja kiiged ja värgid ja kõik lastele mingid rajad ja tegevused täitsa rõõmuga tegi, mulle meeldis. Aga siis kasvasid lapsed suureks. Ma mõtlesin, et aga no lihtsalt see on ammendunud minu jaoks see teema. Et ma lihtsalt see ei paku mulle enam seda, et ma võin seda teha, mul on kõik ideaalselt selge, aga see ei paku mulle enam seda endale. Ja siis ma mõtlesin, et aga ma tahaks ju seda teha. Siis ma mõtlesin, et aga ma võiks ju teha nüüd täiskasvanutele hoopis. Et see on palju rohkem suurem väljakutse ja ma arenen seal ise ka rohkem edasi. Ja võt sellised muudatused on ju, et sa muudad, sa ei pea nagu muutma seda oma põhilist asja, aga sa muudad mingisugust nüanssi või mingisugust siukest suunda selles. Et läksin lastelaagrite pealt naistelaagrite peale. Ja see läks nagu nii hästi, et mul oli läks nagu tuul oli tiibades, läksin ära. Ja mäletan, kui esimene aasta mõtlesin, et okei, ma teen ühe naistelaagri. See oli, vist oli 13 aastat tagasi, ühtegi sellist naistelaagrit Eestis veel ei olnud. 13 või 14 aastat tagasi isegi. Ma teen ühe naistelaagri, no ma ühe teen, on ju. Ja siis oli niimoodi, et ma ei tea, mingi ajakiri kuskilt sai haisu nimi, no ma ei tea, kust kaudu isegi, ma ei mäleta, mina küll kellelegi ei öelnud. Aga need asjad tulevad kuskilt välja ja siis tuli üks ajakirjanik, tegi artikli ja mul oli 5 naistelaagrit selle suve peale, et see nagu hästi suur nagu nõudmine oli. Ja ma mõtlesin, kui lahe, et ma saan mul tulevad nii ägedad naised siia õue peale, et no kuidas saab veel paremaks minna, eks tulevad oma kogemuste, oma teadmiste, oma persoonidega. Ja mina lihtsalt ju räägin seda, mida mina tean, aga nemad ju räägivad mulle ka seda, mida nemad teavad. Et esimene laager olid kõik massöörid sattusid ja siis me mudisime üksteist nii ära, et olime nii, et hästi mõnus energia, et siis ma tundsin, nüüd on uus tuul tulnud, et nüüd ma liigun seda rada pidi edasi. Ja siis kõik need raamatud ja kooliosa ja loengute osa, kõik on nagu tulnud erineval ajal ja need on pakkunud mulle midagi. Aga seal all oligi see, et sa tahtsid ise areneda ka, et sa olid valmis muutuma. See ju tegelikult suuresti ongi üks takistus, miks ei saa ettevõtlusega edasi minna. Ei julge minna, kas alustada ei julge või ei julge muutuseid teha. Kuidas siis kuidas hirmul otsa vaadata? Kas teil on äkki mõni hea nipp? Neid nippe on tegelikult mitmeid, aga ütleme selline viimasel ajal kõige paremini ikkagi töötab see, et neid hirme kohe selle tekkimise hetkel tuvastada ja endale teadvustada, et see ongi praegu see hirm, mis mind nagu tagasi hoiab. Ja minu meelest, mida rohkem nendele niiviisi sellisel moel otsa vaadata, siis seda kergemalt nad lihtsalt nagu lahustuvadki, et piisabki, et ma tundsin see nüüd ära, et sa oled nagu hirm, sa hoiad mind tagasi. Ma tahaks, aga miks ma siis ei tee? Ja
tavaliselt ei olegi rohkem vaja midagi teha. mina võin teile väga hea näide tuua täitsa elust endast. Mina ei julgenud üldse Tallinna linnas autoga sõita kunagi. See on väga otseselt seotud ettevõtlusega, sest auto on ju elu, on ju, ma autoga sõidan. Ma ei julgenud siia Tallinna linna sõita, ma sõitsin kõik teised linnad läbi, aga Tallinnas mina ei julgenud ja auto jätsin Ülemiste juurde kõndsin jalgsi. Ja siis mõtlesin, et mis asi see on, et see on nagu mul kuskil nagu ajus kinni, et no kuidas, miks ma nendele sean selle takistuse, on ju. Ja siis ma ühel hetkel, väga heal hetkel mõtlesin, et nii, ma nüüd sõidan ja ma ei mõtle ette, ei taha, ma ei mõtle selle peale, et ma kunagi ei julgenud ja ma ei mõtle selle peale, mis tuleb ja ma eksin ära ja ma ei oska pöörata või sõidan kellegi otsa. Ma lihtsalt sõidan ja ei mõtle üldse mitte millegi peale, et ma teen selle ära, selle esimese korra. Ja mitte midagi ei juhtunud, kõik läks nagu väga hästi ja ettevõtlusega minu arust täpselt samamoodi, et sa lihtsalt nagu võtad selle julguse proovida, teha see esimene samm. Just. Ja siis sa vaatad, kas sa astusid sinna porilompi või sa ei astunud või sa sattusid jumala ilusa liiva või hea maa peale, metsamätta peale. Et lihtsalt võtta see esimene samm ette, võtta see julgus ja vaadata ja vaata, minul on ka, et inimesed vahest küsivad, aga ma ei julge töölt ära tulla, on ju, et oma ettevõtlusega alustada. Mõtlesin, aga miks sa seda võtta, ära tule. Võtta õhtul, tee midagi või tee selle kõrvalt, proovi. Et naistel on see omane minu arust, et mehed võtavad suuri riske, aga naised on alati alalhoidlikumad olnud ja see ei pea nagu kõik oma vana elu maha matma ja sellele mulla ka peale kraapima. Et sa võid nagu alustada selle kõrvalt ja proovida mingit lihtsat asja. Meie koolis ka ju see ettevõtlus on see, et alusta siis oma tegevuse kõrvalt, laste kõrvalt, on ju, pere kõrvalt. Et naine on ikka kodus nagu see, kes nagu planeerib seda pereelu ka võib-olla rohkem ja kujundab, et tee kodus, et tee ära, hakka kohe mingeid suuri tehaseid üürima või rentima või suuri ruume või proovi vaikselt oma ette, et vaata, mis tunne on ja kas õnnestub, et ei pea nagu meeletult nagu kohe nagu suuri elu muutvaid muudatusi tegema ja siis alles, kui nagu sa tunnen õige, et siis nagu edasi. Mina nagu olen seda lähtunud sellest. Ega igaüks tegelikult määrabki selle esimese väikese sammu pikkuse enda jaoks ise ära, mis tundub talle ikkagi piisavalt turvaline. Ja sellepärast ma julgustan ka alati inimesi kellegagi koos seda tegema. Et see üksteise toetus on lihtsalt uskumatult suur olla. Kas või see, et ühel on ühel hetkel kuidagi madal periood ja teisel ei ole. See, niiviisi kas või nagu teinegi kord teed mingeid asju sellepärast, et sa oled lubanud kellelegi ära teha mingid asjad ja ka liigud selle võrra kiiremini sellel teel. Jah, ma nüüd ise mõtlesin selle peale, et mina olen hästi palju teinud projekte kogu aeg koos kellegiga. Siis nüüd ma teen üksi ja mina olen enda jaoks leidnud selle lahenduse, et korra kuus vähemalt rääkida kellegiga, kes on ärimaailmas, kuidas iganes seda nimetada, kas mentoriks või lihtsalt kolleeg kuskil, aga ta saab aru sinu ärivaldkonnast ja lihtsalt põrgatadki oma mõtteid ja siis ta saabki sulle vastu peegeldada ja vahest tulevad sellised huvitavad mõtted juba lihtsalt sellest vestlusest. Aga ma olen täiesti nõus, et üksi on keeruline. Mingi piirini sa võid üksi teha, aga ühel hetkel sul see alguse entusiasm jääb otsa ja siis sa tahadki rääkida kellegiga, kes võib-olla oskab sind suunata või oskab su mõne uue partnerini viia. Võt väikese ettevõtja juures ongi see, et see nagu sa pead nagu, sa saad ju toetuda iseendale, eriti kui sa üksi teed midagi, on ju. Aga samas on see, ma mäletan, et kunagi, kui me tegime Kaleviga tervisekodu koos, et siis meestel on kuidagi nagu hoopis teine nagu vaatenurk, et nemad tahavad nagu hästi palju ja et peab olema suur klientuur ja peab olema nagu palju tooteid ja kõik see, aga
aga noh, mina arvan, et see ei ole niimoodi, et see pigem see väike ettevõtlus ongi sihuke nagu iseenda areng ja sa teedki täpselt seda ja täpselt nii nagu ise tahad, et ei ole nii, et sa pead nagu hästi suuri ressursse kohe kuskile investeerima ja panema, et see nagu tuleb niimoodi hästi naiselikult ja vaikselt tegutsemine ongi see, mis nagu minu arust nagu töötab siin selle naiste ettevõtluse juures eelkõige. Ja ma pean juurde lisama seda, et miks mulle just see ettevõtlus päriselt ka meeldib nii palju, sest et läbi selle ettevõtluse ma näen palju rohkem neid peegeldusi. Ja kui samasuguse nii-öelda teadlikkusega nagu oma eraelu juures olla ka ettevõtluses, siis asjad toimuvad palju kiiremini ja palju intensiivsemalt. Sellepärast see on ka üks põhjus, miks ma näengi, et selline nagu väga hea selline enesearengu mootorimusse ettevõtlus. Aga kas seda on ka pandud tähele, et nüüd, kui inimene tuleb taimi õppima, siis justkui see ettevõtluse pool on keeruline selles mõttes, et seal on ju numbrid ja mingil hetkel, kui sa päriselt oled ju kuulnud, et on vaja äriplaani teha, siis hakatakse äriplaani koostama. Kas on seda tunda ka, et kuidagi taime inimene on nagu loominguline inimene, kas tal on raske seda vastu võtta, et nüüd ma pean mingit äriplaani koostama, Exceli tabeleid jälgima? Tegelikult ma isegi püüan ikkagi pigem nagu sedapidi suunata, et nad saaksid sellest vajalikkusest aru. Et kui sa endale hakkab sulle nagu huvi pakkuma ja see tundub sulle oluline ja vajalik, siis see on loomulik, et sa tahad seda ise ära teha. Et ega täpselt jällegi, et mis nad siis teinegi kord on ju huvitav vaadata, mis keelt räägivad numbrid. Kui ma panen need numbrid nüüd enda jaoks nagu silmaga ette, minu jaoks saab nagu pilt palju selgemaks ja kas või nagu see, et kui suureks ma tahan seda asja kasvatada, need on ikkagi nagu numbrites kinni. Kui nüüd äriplaanist rääkida, ma arvan, sellise nagu praktilise väärtusega on seal äriplaani nendest teemadest kuskil 2-3 teemat. Ülejäänud ei oma kellegi jaoks, ma ei tea, miks nõutakse nagu neid äriplaane sellise põhjalikkusega, nad ei ole kellegi jaoks nagu vajalikud. Ja need on jällegi sellised, et saada aru, mis on turul toimunud, see on see õige turutunnetus. Jällegi see võiks endale ka ju huvitav olla, et kui ma tahan nagu sobituda ja tahan nagu aru saada, et kus mina saaksin oma selle mingisuguse ekstra osa anda, siis ma seda teistmoodi ei saagi, kui ma ei peaks seda natuke uurima, seda valdkonda, kus ma tegutsen. Vahest on see, et mis ma olen tähele pannud, inimene tuleb mingi ideega, et nii, mina hakkan seepe tegema. Ma olen seepe. Ja siis ma olen küsinud, okei, sa teed seepe. Nii, mitu seepi sa kavatsed aasta jooksul ära müüa? 100. 50 seepi, 100 seepi. Paneme 100 seebi hinnaks 2 eurot. Või äärmisel juhul 300 eurot. 3 eurot, see teeb 300 eurot. Et kui palju sa oled või loed ennast ettevõtjas, kui sa teenid oma ettevõtlusega 300 eurot aastas. Et jagame selle kuude peale ära. Kas sa oled nagu siis rahul oma ettevõtlusega või sa siiski mõtled, et sa siiski nagu tahad neid seepe teha, aga sa teed seda mingi teise asja kõrvalt. Või kui sa tõesti nagu tahadki teha neid seepe, mida tänapäeval teevad ju sajad, igaüks teeb oma potis juba oma seebi, et siis sa arvuta siis välja, et mitu seepi sa aastas pead mitte tegema, vaid müüma. Mitu seepi sa pead müüma, kuhu sa müüd need seebid, et sinu seepi just tahetakse ja ta oleks eriline, et saada siis kätte see miinimum 500 eurot kuus, et mitu seepi sinna sisse mahub siis aasta jooksul, et kas sa oled võimeline seda üldse tegema, seda seebi kogust ja kas sa pead seda üksi tegema, seda seepi, et inimesel on niisugune tunne, et ta tuleb ja siis ta peab kõik algust lõpuni ise ära tegema, et et ise lamba ka ära tapma, et lambarasva saama, et lamba seal pidama, lamba ära tapma, lambarasva saama, siis taimed korjama, taimed kasvatama, seebi kokku keetma, siis peab hakkama karpi tegema, välja lõikama papis, siis kujundama seda karpi.
teksti ise välja mõtlema ja siis ta peab võtma need korvi ja minema turule müüma. Noh, et kui palju nagu inimesed võimelised on kõik see nagu enda peale võtma. Et sellepärast, nagu sa ütlesid, et see partnerlus on hästi oluline, et okei, sul on idee seepi nagu teha, et mis nagu sulle endale kõige rohkem selle juures meeldib, selle seebi tegemise juures. Et äkki sulle meeldibki see taimede korjamine seebi jaoks, aga kõik muu sulle üldse huvi ei paku. Et siis otsigi need partnerid, kes lambad kasvatavad või sead või mis iganes on ju, kasutad taimerasvasi ja otsi kujundaja ja otsi raamatupidaja, kes lõpuks numbrid kokku loob, et see on nagu palju efektiivsemalt toimida, kui sa niimoodi teed, et meil on mõnel ettevõtjal olnud see, et idee on nagu väga hea, aga see pakend, kuhu see sisse läheb, ei kõlba kuskile, on ju, et see on ju põhimõtteliselt ei ole nagu sihuke müügikõlbulik ja siis ta ei saa aru, et milles see asi on, et miks keegi ei taha seda. Et kunagi ma mäletan esimene kursus, kui ma hakkasin tegema, siis üks õpilane ütles, et ei, mul on väga head ideed, et ma tahan müüa seda ravi, seda muda. Ma ütlesin, et kus sa ta paned? Ei, no ma panen kühvliga kilekotti ja annan inimesele kaasa. Ja siis teise aasta lõpuks ütles, et vist nii ei tööta, et ikka vist ei taha inimene kilekotiga seda muda kaasa saada endaga, et ei ole nõus maksma selle eest. Aga tänasel päeval lihtsalt selles ettevõtluse maastikul nii palju muid võimalusi ka, mitte ainult neid tooteid teha, et kui natukenegi ringi vaadata, millised on uued inimeste vajadused, neid natukene lähemalt uurida ja aru saada ka, et millist rolli mina võiks seal mängida, sest tegelikult võiks nagu palju põnevamaid ja palju sellisemaid, ütleme siis mitmekihilisemaid teenuseid inimestele pakkuda selle asemel, et lihtsalt vorpida mingeid seepe. Mina teeks näiteks praegu üleskutse ajakirjanikele tulla meie kooli õppima, et just nimelt kõike seda taimedega seonduvat, et selle teemalisi artikleid kirjutada, sellepärast et see on tegelikult väga suur mängumaa, sest meil on väga palju ettevõtjaid, kelle huvitavad tegevused tahaksid nagu kajastamist ja miks mitte nagu ei võiks mõni ajakirjanik võtta ette ja ennast sellega kurssi viia selle maailmaga päriselt. Et lisaks meil on käinud ja õppinud ka ju suurte ürituste korraldajaid, et selle teemalisi üritusi või sündmusi korraldada, või näiteks kirjanikud on ju, et kui nad tahavad ennast taimemaailmaga kurssi viia, et see ongi see, et muidu inimene mõtleb, et mis asi see taimedega seotud ettevõtlus ongi, et ongi seebi keetmine on ju või salvi keetmine, aga et sinna alla läheb tegelikult ju väga palju kas või koolituste läbiviimine või näiteks seesama nagu Mailis, sina, et tegelikult oled ju joogatreener on ju, et kõiki neid seda taime asju annab ju haakida erinevate oma nende tegevuste juurde, kas või reiki või massaažisalongid, jooga, igasugused erinevad teraapiad, füsioterapeudid, et kes võiksid siis soovitada inimestele seda taimede kasutamist kõrvale, et ei jääks niisugune pilk, et herbaatika ongi nagu kõik see, mis on taimedega seotud, et kas või folkloristid või ütleme rahvaluulega tegelevad inimesed, et kuidagi või riidedisainerid on ju, et seda taimemaailma sinna kõike siis oma loomingu sisse panna, et see maailm on hästi lai, et ei ole nii, et seep ja salv ja tinktuur ja kõik, et pigem ongi see, et mõelda nagu laiemalt, et kuna see taimeusk on inimese minu arust eestlase üks kõige vanemaid uskusi, et seda nagu oma alal siis ennast kurssi viia ja oma ideesi siis edasi arendada koos teiste mõttekaaslaste ja partneritega. No mingil määral juba selles osas on näiteid olemas, et kuidas taime või tähendab, kuidas loodustooted teevad koostööd teadusasutustega, aga minu meelest on see ikka nagu nii väike osa, mis nagu tegelikult on võimalik sellest nagu koostöös teha ja kuhuni nagu välja jõuda ja mis päeva
lõpuks veel teeniks ka veel inimkonda kõige parimal moel, nii et neid võimalusi on ka veel tohutult palju kasutamata. aga kui nüüd keegi vaatab ja mõtleb, et tema tahaks, tal on mingi idee ka, kuidas või kuhu ta siis tuleb? Meil on kodulehekülg olemas ja meil on varsti juba kuulutame välja oma järgmise aasta programmid, nii et hoidke seal meie koduleheküljel, see on siis herbaatika.com, hoidke sellel leheküljel silm peal. Ja seal üks kursus kindlasti, üks aastane kursus on meil ettevõtlusega koos kursus, nii et sealt saab ju lugeda, et mida siis keegi huvitab. Ja kindlasti ütleme see sinu see Facebooki grupp ka, see lootusrütmid ettevõtluses, et ma vaatasin, et nüüd, kui me selle podcasti siin niimoodi välja kuulutasime, siis on päris palju neid soovijaid sinna tulnud, kes tahavad liituda. Et praegu küll on kõik, kes mulle on öelnud, oi, nii lahe, et see on nii hea, et Karin selle tegi, et see paneb omal mõtted tööle. Ja eks ma jagan seal oma selliseid oma isiklikke kogemusi, nii ettevõtlusest kui ka holistilisest ettevõtlusest. Viimane kord ma juba kirjutasin tegelikult, ma ise olen juba jõudnud sellisesse spirituaalsesse ettevõtlusesse. Et kui hästi kiiresti ära seletada, mis vahe on siis holistilisel ja spirituaalsel ettevõtlusel, siis holistiline on see, mis lähtub sellest, mida ma soovin, see iseenda tundmisest, ja spirituaalne on juba siis samm sealt edasi. See kõik algab sellest, et sa kõigepealt nii-öelda oled endaga heas kontaktis ja siis, kui sa spirituaalsemalt vaatad seda maailma ja ettevõtlust, siis sa saad aru, et kuidas sa oled kõigi teistega seotud ja kuidas sa otsused mõjutavad kõiki teisi ja kuidas sa selles mõttes selle asemel, et niiviisi egoistlikult osata tahta ainult seda, mis mulle on hea, vaid sa tegelikult näed neid võimalusi, kus oleks kõigil hea. Seda oleks rohkem vaja. Et see holistiline maailmapilt ongi tegelikult see, et tervikust lähtub, et mina olen terviku osa ja täidan seda ühte osa sellest tervikust, et kõik on kõigest sõltuv, aga see spirituaalne pool on minu arust jällegi, kui mina mõtlen selle peale, mida sa võiks teada, sügavalt hingest tulenev või hinge arengut selline täiustav või see on ka, ütleme, see kogu sellest tervikust arusaamine, aga ta on pigem siukest hästi sügavast siukesest sisetundest või siukesest iseenda arusaamisest lähtuv. Väga kihvt. Aga sa võid meie retsepti ka vist? Ja retsept ka, aga ei, ma kõigepealt mõtlesin, et ma panen natuke kaarte ka, et tegelikult ma võtsin taimekaartid, võtsin kaasa ja mulle tegelikult endale meeldib ka igapäevaselt oma ettevõtlusteemadele kaarte panna, sellepärast et taimekaardid on hästi sellised positiivsed ja just sellist motivatsiooni tõstvad kaardid, et nendel ei ole sellist nii-öelda selliseid tõlgendusi, mis sind kuidagi tagasi tõmbaks või tagasi hoiaks. Tavaliselt igasuguste muude kaartide puhul on alati mingid hoiatavad märgid ja nii edasi. Et igal sellisel nii-öelda siis ka mitte just kõige positiivsemal olukorral on alati see nii-öelda positiivne võimalus. Kriisil on 2 tähendust, üks on kriis ja teine on võimalus. Nii, aga ma panen siis, vaatame, paneme koolile. Karin mu taimekaartile reklaamisid. Ma tahtsin veel seda öelda ka, et tänu sellele, et ma neid nii igapäevaselt kasutan, mul on tekkinud sellised natuke omad tähendused ja täiendused nendele kaartidele. Ma olen vahepeal Irjaga neid tähendusi konsulteerinud. Ja ütle sa nüüd, et see ei ole mõlemale kasulik. On igal ju hea meel, kui inimesed ostavad e-poest. Aga Karin vahest peab mulle ka ja mul on täitsa huvitav kuulata seda. See ongi see, et igaühel tekib oma tõlgendus ja see on hästi kiht selle asja juures.
ja mulle meeldib. No vaata, seda ei pea ju palju seda kaarti tõlgendama. Kõik, kes natukenegi taimemaailmast teavad, et see on kaardipaki kõige tugevam, kõige jõulisem, kõige positiivsem kaart üldse, mis välja tõmmata. Tõmbasingi. Aga millegipärast mulle alati meeldib nagu 3 kaupa neid kaarte tõmmata ka, et see on ka nagu nii. Et see oli 9-vägine. Ja 9-vägine. 9-vägine oli see. Varemerohi tuli ka, ikkagi jälle arenguruumi on. Minu jaoks see varemerohi on alati nagu sellist nagu mingi struktuuri tähistav, et tuleb nagu struktuuriga tegeleda, et seda ma tahtsingi. Aga viimaseks kaartiks tuli Meliss, et me oleme õigel teel ja me võime täiesti inimesi rahulikult seda arengut nautida. Meliss siis siuke südame ja hingega seotud, et õpi ennast tundma ja ennast arvestama. Nii, aga retsept ka nüüd. Karulauk on midagi sellist, mille peale kõigil, kes seda nagu natukenegi proovinud on, hakkab kindlasti juba suu vett jooksma ja karulauguga ma selle retsepti mõtlesingi, et välja pakkan. Võtke kinad, kuskil selline peotäis kinad, keetke see kina mõnusalt ära, siis võtke porgand, riivige porgand ära, praadige porgand võis läbi koos kinaga, et juba sellest iseenesest on juba nagu nii lihtne ja selline maitsev toit olnud. Kellele meeldib, see võib sinna ka lisada natuke juustu. Mina olen hästi juustu inimene, mul ikka juustu läheb igale poole. Ja sinna see karulauk sisse, seal ei ole üldse nagu peale natuke see soola, mingeid muid maitseaineid vaja, et see on nagu nii aromaatne ja nii väge ja jõudu andev ja samal ajal nii kergesti seeditav väetoit. Mina peas mõtlesin, kõik asjad on kodus olemas, saab minna katsetama. No vot, ma arvan, et tänane jutt loodetavasti inspireeris teid ja me peame ikkagi ütlema, kus meid siis veel kuulata saab, Mai-Liis. Me unustame selle iga kord ära, et me ise oleme nii õhinas asja juures, et need, kes praegu meid ei kuulanud, siis kus nad veel saavad meie podcasti kuulata? Meid saab kuulata Spotify'st ja saab vaadata Herbaatikumi Facebooki lehelt järgi, Tervise kodulehelt järgi, Herbaseni lehelt järgi. Võimalusi on palju, lihtsalt feed'i lähed, kerid alla või kui lähed Spotify'sse, siis ongi Herbaatikumi podcast. Ja juba tulevad sul kõik need osad ilusti sinna välja, et julgelt kuula, võid järgi kuulata, võid meile küsimusi esitada, kas kirjutada sõnumisse või kirjutada siia sammu alla, kus iganes sul kõige mugavam on. Ja kohtame juba peagi. Aitäh sulle ja mõnusat päeva jätku. Tšau.